Poštovana braćo i sestre, pomaže Bog. Iskreno mi je zadovoljstvo što u ime mnogobrojne porodice Dragojević imam priliku da mladencima poželim srećno sklapanje braka, kumovima da čestitam kumstvo, a porodici Ivanović i Kažić da poželim srećno prijateljstvo jednom zdravicom koja kaže ovako: došao je taj trenutak da naoštrim tuđa čula i sa ovom čašom pića pretočim preko grla. Vremena su danas teška, život teče ka normali, pa je red, braćo i sestre, da nastavimo gdje smo stali. Muziku pojačaj da uzrakljuju rujno vino, ljubav, osmijeh i radost loše zaboravimo, da nas vedrog duha sunce nasmijane budi i da nikad ne zaboravimo da smo ipak samo ljudi. Ja sam odrastao u velikom gradu, srce ostalo u malom selu, tamo gdje se čuvaju običaji, a ljudi odlikuju po poštenju. Mjesto kom se divi, iz kog zdrava misao poteče i vrijednosti skromne stiču i rakija dobra peče. Iz tog mjesta, spremnog na veselja, često su me moji slali, pa sam evo došao da brak čestitam Stefanu i Dragani. Nazdravljam vam, mladenci, bračni život da vam bude, prilika da upoznate sebe kao odgovorne ljude. Pratila vas bračna sloga i lijepe misli moje, danas vidimo vas dvoje, a uskoro da vas bude troje. Nek se vaša ljubav zaključa uz pomoć katanca i zlatnog ključa, da se čuje lijep glas od Brežina pa do Kuča. Pa da tako nasmijane, nakon jastučnice meke, ispunjene gledamo vas sa 2 sina i 3 ćerke. Da vam bračne staze budu ko od pamuka i od cvile, ja vam želim srećnog zeta, tečo Gojko, tetka Mile. Draga Dragana, natjeraj ga da te sluša, da ti vadi bisere iz mora. Čaše podignimo, draga braćo i sestre, za Natašu i Bora. Porodice nek su srećne uz milion drugih želja. Bogatstvo je kad za prijatelja Boro imaš dobrog prijatelja. Živ mi bio kume, svaka sreća da te prati, a ti kumo kad se udaš, ali mene na veselje zvati. Živi bili dragi ljudi i svaka vas sreća srela, to vam želi Blažo Dragojević iz Drušića, malog sela.